Prva stvar koja je jako mučila Darwina bili su paunovi. Znači, kad je već postavio svoju teoriju po kojoj je rekao da se živa bića prilagođuju okolišu i trude se što bolje prilagoditi tom okolišu, brinuli su ga mužjaci kod paunova koji imaju ogroman rep. Taj rep je gotovo kao signal za predatore, za grabežljivce koji kaže evo me tu sam, pojedi me. Kako je sad moguće da je jedan takav paun preživio? Međutim, onda je Darwin postavio teoriju spolne selekcije jer je smatrao da za preživljavanje tog pauna je puno bitnije da on prenese svoje gene dalje i da se razmnožava nego da se stopi s okolinom i da ga nitko ne vidi. Jer ako imaš pauna koji ima malen rep, njega nijedna ženka neće gledati, neće se s njim razmnožavati i onda neće ni prenijeti svoje gene dalje. Tako je postavio jednu jako bitnu teoriju o spolnoj selekciji, gdje je za preživljavanje neki puta bitnije privlačnost spolnog partnera nego što je to stapanje sa okolišem i prilagodba okolišu.